Right. I may give up Martian. Oh, Lord. Could I make their ball, okay? Here's Lord. Brenna, Tom, tá sam rare grúir tú nach fiú chun gol go muo ach tá. No, Jacobs, bíoch sin dearú leis. Ach má bhíonn tú cuasaí go dt'air, tá méid cinnte go deoch sé. Jack, an NMJ, chasú héanaar a bhéir, ní féidir tadaí a bhíon ó gó. Nach fiú trí le bhaint, as? Ceapan sé gur perverts muid. Ní lígo sé bhuisceocht míle gon teach muid. Cir faoi do bháthas. Nach mag sin an cíle go leir. Ní go fi sin a chuine. Tom, is tú amach cai sé dlacha leat lo nó má? Ní cai is ní lachaí. Rinú sin ríhall ar go mar réis. An seach go bhla ba chiúntaí lei sin, ní is aige beog chéad a bhí se rá. Brenna nóair a hiúnaíonn sé síos tucha sé himpeall ba chulathir tá. Well, lastim de rudí cinnt orta, Jack. Héin sé mé, an é nach dígan tú é sin. Héin methar mé, is ní fear é héin siar ocail. All right. Is ní le sochir socht an fós. Right, yeah. Well, could I sin má chisneocht a hén? Tá, agus ríiste tá brana fi teblaid. Okay. Right, Michelle. Slán. Well, ce cailú níis? Máni fat? No, mágad tú fún. Tuige ar a gwylad lei? No, bhí me supposed to aglah chuir ar an teachtan jogan. Yeah, we will need to tell all chat sin. Tá mé gin se chuite híle. Ní féidir leat ligan don bua álart. Áil ná an arca mar fótas smuoite mar rud a hála, ní neart go mit. Má choín mit sús gotí, ha? Rísbré chalahat? Go dé defrata sinna gal dhéanú. Well, tá an car ceanna fa san. So céir bhfuil a héon mar sin, ha? Just ligan do áine pó a bheith ar a tón free gratis an that? Well, seafa de dús a toman tí rís na fiáine sa gunne. Lawrence fi seo níos Jenny. Why did he to you? I didn't go to go in a lead that for dús a go dé de fó. Well, mar go raibh min is céile sé ag díad tás cé go bh sé níos. Thanks, Ike. Slán. Gwyliw cogor a céiad an cárn sé réon chuí. Car nó bad merc noch metalware jar. Siad an glórach am rá. Gefáir tú geisle, bro? Nú bit bháin, hí an canál ceola me géisteach leis héad ar maitin. Yeah, ní héasta aráis. Go Jason, go tí na darí sé héanaiste? Jason? Ó, tá Jason sléba. Ní sé gatar ar bhaid sin chiréid. Leis na pótí óla ríiste aber leis. Yeah, aráis. Feic mé isip. Slán. Slán se bhag. Lés na póte hóla ríis na gur saona sa. Ar a dún da bhéla le. Sé dú amad andaid? A héna agus Rita? Nar chóla tú. Chir se an ruig ara, ní te géirí a cael rís go jo. Agus creidirn sa ar nói. Tuige nach gletin, nach chéon hídaní. A dúg na bheith go bómanta sin. Iel anna clás le dá dearige dúantaid. Níl éon bhainte go seo le erige de bhean. Ó nach bhfuil? Wat slim sa wat rugbag aiste go Rita Jason na dé I gama seo. A géirú ballad datse mar bal cúis wahir a chúl. Chir se an ruig ara, agus sin bhfuil faoi. Just smúti dhéanaan sé cíal. Go bhórdí ar mar chas an cearmaniu tá mé rálaat. Tás agus me se leis. Alí bhacht. No mis sé bocht a bhí mé lena hí gurí sólás a bhirtí. Is lá fad ébar amach Romaniu? Tá bertin an sinna comá. Ní chud me héin óhaach nerd. Dylan yna. Wish. PJ, fuair seach fam hain agus Tom. Cháil se an bhlog. Big Tom. Ní tú nar íar a bhfuil? Carmel in na scóil. Fitseach. Níl sé Tom an na tíochtú gimachta tá se. Péidir é hála. A chuir bhealach bhfuil sa beidir gur lena lása an scéal amhanis cá PJ dána leis. Bhil sé fós art? Tá muis. Thg se Carmel agus Dylan na bhhaile go muo leis a ratí cinnéach muide idir friúla a heile. Ní roté sin rút? Dúirt. Agus níos measa. Tucha sé timppla cá sé tíocht timppla. Tá bocht. Ba sé táha hinais. Chonig me seo tarlúns méle agus céidir hána. Thla se go héin na mháir aon fiú. Cuid gon fróise sa dhé. Stocha. Ag sé, dhéanach sé más go búra seacha go tránú amachta sead. Mas tú?
Nís fear fós, cén fánach dagan tú hain agus aní le haid daine ar nacht. Well, níl sam Jack, mín beidir go fiar le tam bheith éanaar. Not at all, not at all. Daine an 8 ag 7 o'clock. Well, fi fór mé dalí mar sin. Tá. Bardam sa geall. OK, slán. Tá. Curmid legur ar ball. Tíon se. So, le me cean na magazines go bhéach se tógus ús le blian ar bhean, páistí dhéine hééis sé heach go fil. Is seafáid é sin Vernie. Mesta. Definitely. Anyway, níl fiúgal a chance, na go main ruid leis an bós a réití agé. Ja, well, ní he go fáitsarm nach bós líman na heide, ach just go se socrían nach méid páistí an gan pí innas. Agus an ceart ar fadaí. Ja, seans. So, inishram, cead bud héine agus Harry. Níl tá a hin seocht. Jack's goil mynd ag dul go an bailí an sin méid rilí. Oh, nog even díirete. Bhráil má dúch líam mis go meile nó áitcínt mar sin. No, níor bhrá is peint a tóna Vernie. Cá mé an lá in ar fad a géirí déanamh mac cear de cahan. Fós héílim cinnta goil an rá ceart déint an. Se cá drúna dubh. Tá dubh gonig sábailte. Cehéid dúirt tú? Caige mé font an acra? Nach bhla menis. Bhí sam go raibh sé costasach ach nuair heala mé riomh go raibh sé chocostach sin. Ó, í ra tá tóir hála an marne. Well, obviously. Cogan ar a tú héna chuoinú an síomh cheachtarrá. No, not ag na price na sin, Neil. An sí nach ne tú ascrach lugus, mar ní tú níos múna sinna, an má bhúla teige ag na pochhúla teid. Títhe sire. An nar bhíhan dóid é, ha? Ano, mór chuid éige dí teann agus gáin chuid céide, sin éide. Ná Vernie. Cail Vanessa. Ahera, fád bháile. Gur míle mai a stoirín. So Aberlum. Cé chu ar hána bíta leat. Rois sé teán. Ór ní éta sétíh mún bheit hascáilta gingríon. Is nach raibh a chuid sun factors leat. Se cehaíon nach sé sin chums me mar idir sé téas. Stocha. Agus I ginn na fiúneid, mar gur thug mis mo chud bethe hélam, ben je scrútí leis an nucras. Ní hána bí leat. Ar a pastas agus pestas agus ag diatás gedaile, agus maidir le saladí. Ná ligadí go bheiceach me sé ceanna go sin ríis le muíal. Tá joch sé go maithe nachhfuil? Ach ní éta gur suas leis a taran vís na tí táhairne. Ó, fé nes a bhí mar chláicn scoiltí I ggéisteach leis an bún go cheolse a tacab. Tám cinnta go raibh pub cinnta bheannig casa country and western. Well, manna má bhínis nach mac mis an cólíne. Sonny rock áráis mar sin. Ó, nis ní ar an sin chorimbe. Tíh mónis gon teas agus gon bhí agus gon cheol caiith mar agra antaimein ar fad. Lá maithe. Right. Piers Gallagher déir tú. Sceasa? Is ble léir. Tána gaigig. Cuair an páfab ar ag nightclub. Ie, go dtí se ach tasig dícha bheith seachta le semach. Fear go getar tá. Post stoi. Ní ílam. Girlfriend ag mar sin. Ní dála mé. An na habag go ceann go siúda. Ní hamuis go tína a choháir a fad. Testí duine ginn bhim le máglah teachta segan. Tá mar eile go tína bheith Piersteach fáin. Níach sin jab maití le. Measta mar sé siíocht an nuas teachta segan. Well, sure, mágann si nó ar etán ína geisteach leháin. Níle sam Harry, sinna túfa séigad le aglah bháin, camas muoinúir. That's right, sure. Sin darm nach bhfuil aníoch stáisisin bheith glúcantas nach bhfuil buise dag í gar costa simar sin. Ní bud go logáta sin. Títan se chuirt an nús a dogar an héine. Héile teirú hain. Caman ihir. Béis nach chuil se leach ó fel nach siirsa. No, na é, bheith síonnta fearnach. Hello, Shif. Hey. Vanessa? Seagat. Bain tíala san níos. Gur míle maithe fámhór. Stanstar, amor. Bhfuil sin nach frosan dal le chuir an tríine. Cé chuig? Tá an teis chuir le ar chu tríine sin Piersart nó ble lí ar a haglah an tan seogaí. Nach an gléchar in isisi bud is daile le. The car an DJ? Tá Jack mó gur mar glécha in sin. Mar se ra bheith caiad a stáir gur háart an siúd an na grecinn dear agus gon stitsearm. Imagine. Sganalach nach chu se. Sganalach. Bhí se an lenta sí ar chóirín bacht. Ó bhílach gandaus. Cailín yoga cosú le tain agus go náir ber. Agus nach ra tad a chacab. Fiúan ón másta síos. Ó, bhí cáir dúbalar. Bhil san snáhannaí beg agus ach tí tá ráidíní chuir tearap. Tá sé doch retse.
mar gohacha me am ráthúil héine agus ní réitine. Ach méta ce tugann sé a chuoine rudí mar sin íon. Tás den all over body tans wa hús cosúil. Níle samsa cés ar tógal a farséit sin. Agus bhíl se siad a cholín bocht a dúirt. Ó, bhíl sé cínte. Tá is fear an dígan tá cólín bíchas het. Agus ní ros ag cemreanach se gohhar brolaí agus léidirí. Ó, chuir sé déistum ceirtir. Tam cínta go chur. Well is het? Níl brúta be chu déas le ben yes mhúil. Nach fiar am haig. Ha? Hós fiorgóid agus ní... Ní tád níos meas an ar fear búdum. An neartta go sin hart an tein. Agus bfach taithhá at ar lehead a sin dornáid, aon círóg eile mar ar an ceán? Tránán aniu? Yeah, sin má go leornach, chuir? Ní chreidim húscatí. An nó dearnach a heíonn sul nach ná chuideachta. Brana, déna se maithas chuid, tugadh sé daontin go dachas ga go hála. Ceapan tú leis. Yeah. Look, níl tadar fééis mé ana is marálar, chulaíar mar bás ba sé dána go seachtach, ha? Níl clú agat a bhfuil. Cheap mar a leid go bhéit an bra orsa a hiagháil cecho delís atá sé seom. Tucha sé héimpó, ceam go. A go tíon friggin deall a chuoine agus a chuid geón sí. Níl tiagháil a leid agat orm héin am a winter. Dachta an deallthú. Tom, fan! Ní féidir gur a treidetá se gan te pósta chuir be fós. Frigáil leat a haig! Vanessa tá se iontach. Ó, níl is am bharní airím ho stupid nó rud a cins. Ar stoppa tú, tá brana go hála. Leis an bhíarna rá bailile mód a bheith goiltí haig nó a cin eile. Vanessa, tá tána sníon ihí belgan teachta. Stocha. Agus réanas, tá sé cé deirsead. Is fádan ihí go maidiní? Mar is áit seo bharní ach tá one-track mind at ó fós tú. Ní ru me se táta. Ní ra fáin buit? Hé, sé teachta. Right, so, what do we spawn? Right, well, bhí an time agaí. An dóla gribhs go Tom Gramry techt an éair. Níl is am. Ach Jeremy méid seo leat, Tám stiúcha leis nochras. Beidir go mór séisteachtaí tuigónir líomhheile. Rial man fón póca ríisteach ní an fór rít. Beidir go sé downta ón? Ní cheapan é. Brana támbrún an faoise. Tá tá, tó go ré. Tá an náí ceart aige. No bí. Se féit mis tosú gan éach féit mis? Tu go mis cuid nóid eile go ragla. Tá béle míl a hanain. Ó cumá. Áiáil, ní creidem seo. Ní chaid bhainach do gan? Tá mar cáil an seach an seo Jack. Níl an dáhar rá am. Seo, beir an lé churú. Ítach. Ach, nar a hagan an míol, hagan sé na ro. Í gárálim. Seo. Dr. Sinead ní Ca siar é seo, tá cúpla bréal eile ledal fósa go. Go bra. Ok, ba mén sin hart ar denóid na mar sin. Tá fear bhrónar an faoi seo. Slán liv. Slán. Slán. Maró me Tom nar a hagan se bháile, tá sé seo unforgivable. Frigid Jason Reynolds. You're actually to make a pin to one. Níle craschaid ach go mar chud airigad héanacha hannacha arisa. Yeah, so. So imime leat agus fána dachnach mar bfach buchan beag má an agus ná bí lecha súrach sa tappa. Gal cá se fa am na coní. Yeah, right. Well, bring down the top chapel sugar and you're going to do it. You more on kind to be after the food you will. Ach, by the chapel, no far I cast. Nesta. Oh, kintish, more kintish. Ara, and you want to be all the way to you. Marshne. Sin tú leis Tom. Tíad Angela. Agus tá se bailí leis an esci cearú ha gríist. Tá. Gus a bhean ógus a páist na hananta. Bhacha tú héananig fágáil iad? Hey, tá ceamla mí go mé ó.
Cynnar fi si ras? Ní bheith sé reis. Gi mi chod be? Bhí me sé teomhhaic nar bhéir leat sé. Fi'n dwi'n gwybod hwn ar mair i fel. Asio na bhil tíos yn stíle hánacht. Cai sé gwyr sé heit at y rei. Wel, Mac, ti fes agad. Slaid ar exposure am sydd. Ar y teig gyda chadesta. Anw ni roedd y besta sydd y dawnsio. Na corpwn dyn y gwydirach mae'r chrodi agos mae'r cahwyr y sopa. Agus I chuir sé isteach ní machart gur an mrá siúil timp agus gan stitcher. Chydych beidir mor sbrenna. Road a chur sé dal a pwcín ar agus y tri anfrosio. Fe plegad sa cholín. Agus feargat. Sio. Bhí cholín díadach a ginseach am fin mrá na bita, agus é de dalhart lomlocht an chud is músna. Nach chá cholín. Díadach. Ní bit bháin sgur hart le mochta mar alat. Cept a carasgat sin is. Ní tamtar sinstum gur camera bali as go méo. So, ce tá sin chatte? So, tá é dí chatí na fós aice. Stop here. Ní te fá. Just mar chatí na me. Wel, stocht ar an tuisce nach chi sined, tá si an lách agus cinálta. Wel, ní bheith drogla ber am na gasar roiice, a mid is tí. Cyn na gasar? Gasar sé ní fleice? Och heb burgers a sucker in fanach písa. Nach sin ag dochtar neu. Tá go ré Eliam, amachchan se a giste. O sé, wad amach na cwnnw ti. Right, wel, Brenna. Ceach seo barlet, mar seo nó mar sin. Ie, mar sin se go hálinn. Mar sin? Níl tám. Liam, ní mána me detar na bálistin seo. Tá seo sais leb, nach chuid? Ie, wel ní arna mór an cwínúir. Barnam hen, rud a cyn snís tó, rud a cyn snís nú amsiri. Tá rá feintar. A Liam, bach se sin eintach, cedd a cheappa. Brenna, ní chosnach se mór, agus défach na téan chud smúgan ó byríana. Ie, wel, fachrum cist chuir dad fwych. Bech peder tal, tá sam a méidse. Liam, dat eintach. Cai go dórdar a dhégan tá san astráil. Mar bhí na henad go breadar an godí son. Má bhí chulahort go braid ar godí sin eala, cén fárák se mar. Ní mise dóg seach ros na rún. Tháinig seans óntach ina seo agus dhéon sé mar dhéanach éad an chodéilegan, hapig sé an deis. Yeah, right, cibh ceir just hain. Sin é mar a hála sé, Jack. Brana Ali is slíimeúirín beag súracha ón nach rá ar a chumasaige bheith díreach le godí se. Dí gan útseilm nach raibh gráigad am. Ní me gur tú chortú Ali a cadú bheith anric letain. Ní cha ón go máile tríomh. Ní sé sin fír. Tá se fír agus tá seta do chríiste. Ní mo chríisnig. Ní raibh an iad crógam de éon a riamh agus is tágam de ón. Ali, tá ón... Just ten darmadar. Tá do níos fear ascóras. A bhíad fáise deródaí an a bhar tám. Dhéanam mo dheach níl do gach se chu donna céanalum. Feici báine mu tá manse do cháil ó bhainte sé hí. Jeez, I know that's a sharisti. Well, she know what she go my ki. Na nya ma she go la to man cherish, ta ma she gin chidate. Scum ge den kiel dadari. Huh? Well, Sean respray job on the guards. As of course na going in a way that for well her father is a one in shalom so he gla an in car hono. Needs to cohorts go on hile. Oh fit take Sean. It's Carter father ge hish me shush streets. What can tell? Don't go in like Hil sam. Tá tína háta judgear go mí áir chár mar sinna bhd. Tinta. Bhil is pe ar bhar cásin duna hána. Ní bhile man is gona chun dar duine I bh chuintí sam. Well, our smith margin are and after ords patient. Fish Currama, Pierce Gallagher, Larmalish through the phone. I was good, but go like Arctic tag. Have a good, but go me out, but la po.
Aaron ar stoppa tú. Nis bhí fierst, mi heb gostec broa. Yeah, well, nis na go é leid a fod a chean brenin, agus teis agus go maiid go ddígus stendialtis a sin na bhaintí seo. Seans maina dúir an tairige dud le hart an álan seo. Well, Rowold, tá ticket canny am san hain, ba sin shot de more jogging. Oh, rather you than me. Cín samta ar bheith go penta? Dim chéit go tí haig fásos go. Na, barlam gan man a bhís dat. Rabbi sang í gobar rin. Ja, sure. Bín Robbie gcónaí gobar. Maid le háine, sin bhfuil sé ar an téirn aile nocht. So, Sachain chun chéin sober. Ó, éis de Harry, bhí aní ham. Bhí an bailí just ar elas. Ac nis... Bhile cynnig is it? Ik friga let an all the rest. Aní hynna bhí a gceist, am just go bhfuil am tréchta nocht sinna méid. Trechta. Ar manam. Here. Ba í helan. Wel sin má hastí an twaid go amach le mar ríist. Ah, totally. Get fi hi marich. Í marach mar sin. Sure, brak mit go club cin sin gáile. Grant. Tell you, it's in them fel chin wel. Bye, Harry. Ná bí có crú ar tam. Ní sé tilteige. Tá an irid sin ulcha an gáin ús na testí man fiú go bháilige. But ní check is cionntaí. Sí carmel bhór de tug bheadtí. Is a scuil do rún le dahar ní Jack. An tá sugum sin. Ach ná habarm nach bhfuil riméid ar Jack fa seo. Se chá sásta sin is nach dúla sé cheilt. Níl sé sin fír. Ó nach bhfuil. Seo bhí bhaile blinti an iad. Ní ric sé riomh cen fána ní seán go a hisismarí fó. Ní chreid sé go sénach siad me. Ní chreid sin seo fósa. Well, ik heb de rief gemeente koeling geartigge. Bhí é á meach. Á bhfuil sugat sin iad. Tá níos mú seansa gom leile taigá dearan an sin hús. Má tuiscin áil ó metheis. Scoilinn sé orm na diggin Jack é sin. Héis sé méid sin blinti a chaithio leis. Wel, hoe doe je sin leis? Ok, boy. Ní heas sin fáil hiagháil. Ná dún an doras ar tam. Ní mi seo gúna. Nach é héin.